hari ini aku mau nunjukin My Squishy Collection. Ada yang rata-rata 1 bulan dan ada yang baru dan ada juga yang aku buat ya dari mana. So daripada kelamaan, jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya. Langsung aja, let's get started. Ini dia squishy aku. Ini tuh rice emang tekan ban. Dulu aku sebut ini toast emang tekan ban, tapi nggak jadi. Ini tuh sebenarnya soft. Tuh nampak banget soft. My squishy kedua. Sorry goyang-goyang karena aku di mobil. Ini mobil kijang ya. Kami sih mau aturan kami mau bawa ras atau apa aja, tapi susah ngeluarinnya. Ntar ya aku ambil karena susah. Ini dia, ini udah crack, namanya squishy, I love squishy itu untuk colorful. Ini aku lagi jalan. Ini HP bapak aku ya. My squishy ketiga. Ini dia, ada squishy topi. Ini tuh soft, bukan dari plastiknya ya. Squishy ketiga, keempat. Udah boleh. Yang ini. Bentar. Sorry nampak stop. Iya. Ini namanya Komodo Jumbo Komodo. Ini license. Ini tuh nggak slow, tapi dia pas aku beli ini sebenarnya aku ada videonya pas aku nge-vlog tiba-tiba terhapus. Iya, ini ada gantungannya. My squishy kelima yang terakhir. Setelah video ini aku bikin home sale squishy. Ini aku rawat semua squishy aku rawat dari 2017 sampai 2019. Pokoknya lama banget. Gak tahu sih 2017 atau 2000. Dan aku mau masukin dulu. Dan aku udah masukin. So segitu aja ya video dari aku tentang My Squishy Collection 2019. Mudah-mudahan kalian suka ya dengan video ini. Dan aku mau buat home sale squishy. Halo teman-teman, kali ini aku bakal ke home sale. Jadi bagi kalian belum like and subscribe di bawah ini, harus secepatnya ya. Let's get started. Selamat datang di home sale squishy abc.dima.dasar.by.enjar.romersaulina.sinaga.ing. Selamat belanja. Situ shopping bagnya dan silakan dipilih squishy-nya. Oke deh mbak, aku taruh di sini tadi. Aku ambil shopping bagnya dulu. Oke, aku taruh di situ. Ini ada topi. Mau? Soalnya aku lempar squishy. Nggak terbuktinya 30 tahun di sini itu. Ini mati di sini. Mau sonau. Nak pola pemuda kuah. Ini apa lagi? Ya udah. Mau? Dan aku masukin dulu. Dan aku udah masukin. Oh udah ya mbak, saya totalin dulu. Totalnya jadi 150.543.000. Oke mbak. Ini kita geser. Oke, aku pakai tas dulu dan ini dia belanjaannya. So ya, kita turun menuju ke rumah aku. Tadi aku nampang ya.
Ini panas but kayak gitu jam 2.23. Aku itu pakai baju kayak ini karena aku baru pergi ke tempat horor meninggal saudara aku. Kan tahu kan yang di Samosir, enggak Samosir. Samosir itu tahu Hotel Saudina kan? Dekat Hotel Saudina itu ada hotel namanya JKS. So ya, bye bye.